Hello Malawi, tikulandireni so mwansangala ndi mwachimwemwe pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo mutsiku la lero tili kwa avumbwe ndi aja anthu a umodzi Charity Group Foundation amene chakomeranso kuti mutsiku la lero apite akaone mwana wina. Ataona video ya mwana wina pa Times amene akuvutika chifukwa chakudwala komanso alibe kuthekera kopeza chokudya ndi zinthu zina zapakhomo. Nde monga muja amachitira umodzi Charity Group Foundation Together We Can anachiona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti amuyendere mwanayu komanso apeze zinthu zimene zingamuthandizire zimene iwo kumbali yawo angakwanise. Nde apa tili pa ulendo opita kwa avumbwe kumene tukamuona happiness. Tikhalire limodzi mu program imeneyi. Mwina chilipo chimene umakhumba mwina kuti awuza anthu atadziwa kapena atafuna atakuchitira pa moyo wako. Monga muja tinafotokoza kuti nazoti lero tikupita kwa happiness. Nde apa tafika kwawo nimene munaonera anthu kubwera kuzatilandira. Tafika pa khomo pa kwawo tuzosangalatsa ndi anthu aja umodzi Charity Foundation Group. Tafika kwa happiness. Tiye tipitize kwenye programu kuti ticheze nawo umodzi zikomo. Mai mwaswera bwanji? Taswera bwino kaenu. Taswera. Siko mkwambi. Mwina mwangudabwa muona chigulu chokubwera pakhomo pano. Yetu. Ife tabwera limodzi ndi anthu a umodzi Charity Group. Anthu anabwera sukwina kuti azamuone happiness. Nde atabwera kuzamuona anakakhala pasi ndikugwirizana kuti akuluakulu tipange limodzi tipite tikamuone happiness. Chabwino. Ndiye kubwera kwathu kuno. Siko mkwambi. Koma mwina poti anthu amakhala ma video ina sana aone, mwina ina sana dziwe kuti anthu a umodzi Charity Group happiness anamudziwa bwanji. Mwina mungatiuzeko chiyambi cha matenda a happiness kufika pano. Chiyambi chimene chinambira happiness amagwira ntchito ndi azungu. Ndi azungu anazamuda antenge apite nayo kunja. Ndi anazabwera ku nyumba kuzasanzika kuti akupita. Ndi panazapezeka kuti atagona. Pamene amalota kutulo munthu atamuponda. Kumuponda kumwe kucha basi panapezeka kuti happiness wayamba kutani kudwala. Koma sanapite pamene popo siku imene amazasanzikali mayi anga anali ali bwinobwino. Ndi panapezeka kuti mayi anga acha ndamene anamuwuza kuti usapite ticheze. Ndi ticheze mucha kunafika madzulo nimene amanena kuti inetu panopa ananga mazo kuti chikondi nchofunikira. Ife tati ndewa chanati ochabwino mukasapita pena pali ponse chikondi nchofunikira. Ndefe sitimaziwa chimene kapena iwo akuchionayo. Nde kutafika madzulo panapezeka kuti mayi aja ala ine sindifuna kugona tizingocheza mpaka nakunja kucha. Nde nati haya mama tingakhale mpaka nakunja kucha usatheka. Nde tinayesesa tinagona mpaka na past 11. Past 11 chamene timagona basi analizika mwana alifu ndikakuwozera mperekeza. Sana mperekeze mwana uja nimene amati agogo ndikwazusa akukana sakufuna kutani kuzuka. Ndiye nangasiye English amaingula English yokayoka. Ichiwa sakuchitani sakuchiziwa. Ndema yake nimene amana kuti atapita mukaona mama asifuna sakumvana. Kupita kuchagwa gunda amayi acha kumandi yangana chonje chimene akuti kuyang'anizira namu. Pesa kuti wacha basi sakulankhulaso kumata kuna past 11. 12 nimene amalandidwa iwo mawu. Leta khacho nchija basi tayambira zibali yawo ntenga. Akuti basi nyamukani musitani tikubwera tizipita kuchipatala. Ndi anasabwera tanyamuka kupita kuchipatala. Basi tankha kusiku limodzi basi amayi atisiya. Ndi azatisiya chonje chija nimene marani timapita takayika maliro aja tentika kusiyeni kwene makhala. Tanyamuka kupita ku nyumba basi nditafika ku nyumba kucha tangogona usiku nimene amati
tapondedwa akuponda ni ndani mina machula amene na happiness ndiye ndikuti sozi ukhaso bwanje ndimene mabwera pacha ndayamba kutsamba kusakhala kwabwino kucha kuyamba kukomoka pati pamene pacha ndamusekera nyumba ndapita kucheni kwapempha ambulance ija yabwera kuti mbanja mwakwathu nabadwa ndekha chimwenanga nabadwa ni chimwenanga chimwenga namwalira teko padake pano tangusanthu awi ndi happiness ndena nyamuka pene pacha ati pasambulance ija tapita kuchipatala takafika ndi pamene amuyesa kuti sakona matenda ndeti mangokhala kuchipatala kucha ndiye tapita kufiyeta kucha anapita kwa asikana kwana 7 kwa basikana 7 osiacha anakhala atasisimuka osiacha mayi anakhala 1 week ndi half asana sisimuke pakuti pamene ponona kuti ziwalo zachi china chili chonse siurani siugwira ntchito kuti agwire chinthu ayi kuti alankhule ayi basi kungogona basi ndati tumiza kukwizi nakakhala kwa mezi 4 mwena manina kuti ofuna kuti pite kumwayi wathu nditi pamene basa nampeze ndi vuto linaliyonse ndiye ati tipite kumwayi wathu ndiye nozo kuti mwayi wathu nisingapite ndibe china chicho singapitire kuti kumeneko imene matocha abwino ndiye anatitenga kupita kumwayi wathu ndakafika kumwayi wathu ucha anamuyesa kuona kuti china chili chonse sichikugwira ntchito atipitisa sopa machini pena akuti so ayi atipitisa sopa machini pena kuti ayi ndiye amene dokotela wachizungu amene amati yang'ani ananguti ifeso sitikuona china chili chonse kapena bora mungopita mwina kuchikuda tati ochabwino nangotitulusa kuti siyaso kuchipatala kumwe kucha kuchipatala chapoona kuti amamupasa mankhwala magazi pothandiza kuti mwina kapena magazi sakuyenda ndi panado ndiye iwonso anangoyerekeza kuti mwina ni nthenda yowumisa ziwalo ndi amati akandipasa mankhwala acho kuti nimpase womisa ziwalo zicha amatha kumakomoka ndiye ndinafusa dokotela kuti inu mukuti simukuna matenda ndiye uyu ndikati sampase mankhwala akumakhala bwinobwino sopono apapa mukandipasa kuti nimpase akumakomoka ndi chifukwa chani pamene naona zaine kuti abasi musawandipasa ziyani mankhwala anu bwana muzungu ndipasa panado imwe ndi achizungu awojene amagaziwo awo musandipasenso pamene mutabwerera kukwinzi ndiye basi mene mangopempha so kunyamuka kumatani mwapita kunyumba kuti ndikhoza kumaka pempha chipatala chaching'ono mankhwala magazi ndi panado bwana tizipita kunyumba bwera kuno moyo wake wamazunzo okhaokha bene timafikira panopa opoyamba makhala timakhala ku Amalika panopa munangobwerano tinangobwera kunangopya mtima basi kunyamuka kubwera kugulisa malo ena kunyumbako pang'ono ndibwera kuzagula malo apa kuti bwana tizikhala ifeyo kunoko chabwino koma mmene mwakhalira moyo wake mukuona motani masiku anuwa mmene mwina kuyambira chiyambi cha matenda ake kufikira lero panopo ndikuti bora ko pang'ono poyamba apone samakhazikika mmene wakhazikikiramo makhoza kumangolumpha pamene pakuzimenyesa kutani matenga blanket lina yendo mwika pakatipo ndi mwina akamagwa agwere ku blanket ko akamagwa sagwere kuti agwere ukoko kumani moyo wake uzonza ukhaoka pakadali pano amapita be kuchipatala kapena amandiya treatment iliyonse basi sinimapita kone mangokhala ngati zikalandira mankhwala kuti sakumva papweteka kapena paliponse samamva kupweteka panopa ziwalo zake zinamba kugwira ntchito kapena panopo kumwa madzi nimayika paipi samatha kumwa madzi kuti ntenge kabucha agwireka amwe madzi ndiyike paipi ndikayika paipi ndi azikumwa paipi icha ndi uchenija madzi ake koma panopo bolako ndikasiya mwina machita kuti mwina aziyesa matenga simaji kuti timbamo kuti siya mmenemo amatola tina kumagwa kumataya ndiye bolako panopo mama yesera bebutaje kuchokera pamene popo kufika pano palibe so mwina kuna kwake munapita naye kuti mudziweza vuto lake mwa anthu achikuda ndiye tayenda tinamizanamiza panopo basi tinangosiya simapita kuso bwana timangopemphera basi chabwino umusira mwini yake basi padakali pano kunoko mumakhala ndi ndani kupatula happiness basi timakhala anthu awiri basi chabwino ndi nanga mwina moyo wanu wa tsiku ndi tsiku kuti nanga moyo wa chakudya chani muli pa ntchito kapena mapanga business palibe china chilichonse chimene timachita ni moyo wozunzika okhaokha pasiku ena mwati kuti ukasiwa china chilechi ndimakhoza kumusegera nyumba ngwiro kasagaganyu kasagaganyu basi mwina suipeza unyamuka ubwera kukhala pansi
Chabwino. Nde mmene mwakhalira anthu akhala kubwera mwina poti ataona video yoyambirira chifukwa aumodzi charity group nawonso anakudziwani chifukwa ataona video chichikeni video imene kunabwera at times mwina kwakhala kukubwera anthu kuzamuthandiza anabwera ndi anthu amodzi anazabwera atabwera anthu aja atazamuona ndi anati tikabwereranso ndi apo pamalinga kuti abwereranso kumasana abwere. Chabwino. Ndi moyo wa tsiku ndi tsiku mayendera kuti mukapeze ganyo mupeze chokudya ndi kubwera kukhala naye basi. Panopa amakwanisa kukhala yekha bwinobwino? Panopa kumakwanisa yekha kukhala bwinobwino. Masiku ena azuke bwino nga lero mwampeza atazuka bwinobwino kwa masiku amene wawo sanazuke bwino anali ni manjenje. Chabwino. Ndithu. Mina mmene anthu ena akumvera program ina so akuonera koma samadziwa zokhuza vuto linonse la happiness ndiye panopa mwina apeza kuthekera kuonera adziwa mungaziwise chanu kumtundu wa Malawi kuti mina kuthekera kumene angakwanitse kuti akuthandizeni nako chimene mungaone kuti ine I think ichichi ndichofunika kwambiri pakhomo panopa kuti titakhala kuti wina wake watithandiza chapezeka chimene chichitithandiza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chachikulu munthu mwina utapeza again ukhoza kumayika pakhomopa mwina zikhoza kumatithandiza za moyo wa tsiku ndi tsiku again ndiyofunikira kuti mwina mwachitisa matani tisamavutike. Yetu. Chabwino. Ndi moyo wanu mmene mukukhalira panopa palibenso achibale mwina amene amabwera kuzakuyenderani kapena kakukuthandizani? Palibenso amene amabwera ayi timangokhala basi. Chokudya chovuta wasowa ndi kuti basi watani wasowa timana kuti ntiliwe tikagone basi. Chabwino. Mwina kumbali panopa ya communication kuti mmene mumayankhulana naye kakafuna kupanga chinthu amakwanitsa bwinobwino kukufotokozerani? Amakwanisa kuba penaso samakwanisa kakhala kuti manjenje wamuchulukira sakwanisa mama khanga tasekeka koma kakhala bwinobwino choncho amatha kulankhula bwinobwino. Chabwino. Mwina ndi matsiku ena kuti amatha kunena kuti wakhumba kuti afuna apange chakuti kaadye chakuti amatha kunena? Amatha kunena bwinobwino. Chabwino. Mwina mwendi zina zonjeza zimene mafuna mwauza mtundu wa Malawi kuti adziwe kunena kuti kuli munthu kwafunika thandizo kupatula mwina business koma pali china chimene mwina mungayankhula? Ineyo chimene ngayankhule nchokuti nyumba imene tikukhala ife panali nyumba ya njira zohocha tena mondoja atabwera anatigwesera nyumba yonse tili momwemo kupulumuka ndi chisomo koma china chili chonseso chinathera muti chinathera momwemo apa pa nyumba iyi njira zachenzo saocha malata awa ndomwe tinakachosa kumuti nakatolera kumusuko ndoti ndoboka boka kupula ikabwera timakhalira kunyowa kokha ndiye timakhanga tili pa chiopsezo chachikulu mbali ya njalaso ndi imeneyo timakhala tumatani tumavutika. Chabwino. Nzamveka ndithu. Happiness waswera bwa? Swera. Taswera. Siku. Panopa mmene abwera anthu kuzakuchezera mawu ako ndotani mwina kwa anthu amene abwera kuzakuona? Kwanga kuthokoza kwambi. Chabwino. Mwina chilipo chimene umakhumba mwina utawuza anthu atadziwa kapena atafuna atakuchitira pa moyo wako? Kwa mahi haya. Chabwino. Mwina happiness akakhala chimene mwina amakonda iye kuchita ndi chani chimene amakonda kuti akapanga ichichi chimamusangalatsa? Akakhala pasamangwenga Bible imene imamusangalatsa. Chabwino. Mwina wakhala akudwala kwa nthawi yayitali bwanji? Chaka chino chingakhale cha 6 kati 7. Padakali pano ali ndi zaka zingati happiness? 25. Okay. Ndoti nthawi imene amagwira ntchito anthu amene amagwira nawo ntchito anayamba mpanga kufollow kapena kumusatira kuti aone kuti za vuto lake lili pati? Anthu amene wato anamusira manambala ake kuti azikayimbirana nawo koma vuto ndoti titapita ku chipatala mafoni amene anamusira iyo mafoni onse anthu anatibera
atatibera basi tinaswa kuti kodi tingauze bwanji panopo sakuziwa china chilichonse kumene ali kuti Happiness kapena wafika pamene papa akanakhala kuti aziwa ndi kuti mwina mwachikweza atamutani atamuthandiza. Amagwira ukampani yanji kapena kunali ngati bungwe? Yamangogwira ndi azungu basi. Okay. Mwina information iliyonse imapezeka ngati anthu amene amagwira nawo? Sikupezeka. Simapezeka. Kapena kuti ka mapanga chani kainali kampani kainali bungwe? Panali pakhompa pa anthu omwewo basi. Panali pakhompa munthu? Ndithu. Chabwino. Amagwirira kuti? Amagwira ku Blantyre. Ku Blantyre? Blantyre mbali yake ngati mumakudziwa? Ukangati kumudi. Kumudi? Ndi nthawi imene anali kuti akusamuka koma amafuna amutenge Happiness kupita naye kunja. Amati akacheze kwawo kwa azunguko. Ndi panopo anthu anapita sanabwererenso. Chabwino. Apopo ndizamveka ndithu. Mwina patakhala kunena zokuti modzi mwa mavidiyo amene anthu anamujambulako Happiness akumana ndi anthu amene muti amagwira nawo ntchito m'nyumbawo, mwina mawu anu ndiotani kuti munakumana nawo pakanthawi? Mungauze zotani kuti mwina tsiku inake video itha kuzafikira? Pempho langa ndiloti ngati aonera ndikuona Happiness ali choncho, ndikupempha kuti mwina mwake ngati Ambuye aendere kuti abwera azamutani azamuone. Aziwe kuti Happiness akuzunzika kusiyana ndi mmene samatani amakhalira. Chabwino. Ziko. Mwaswera bwanji? Taswera bwino kaya. Taswera. Tidziwe nawo mwina udindo wanu ku group imene ya Umodzi Charity Foundation group kuti ndino ndani mu group? Koyamba dzina langa ndikuiza Nkonda. Mu group ya Umodzi Charity group ndine vice chair. Chabwino. Takati kuona mwina tikuyenda nanu madera osiyana-siyana kukumana ndi anthu osiyana-siyana. China kusangalatsa ndi chani kuti ulendo uno tibwereso ndi gulu lanu tizamufikire Happiness kuno kwa Vumbwe? Zona ali mwacholinga chathu timakhala kuyenda madera osiyana-siyana kucheza ndi anzathu amene akukumananso ndi mavuto osiyana-siyana. Nde mukuyenda kwathu ndi pamene timadzakumana ndi video ya Happiness. Ndi chifukwa cha cholinga chathu chimene timapangira gulu lathu tinayesesa kufufuza kumene kuli Happiness. Chifukwa chake mwationa tafikanso malo ano kuzacheza ndi Happiness. Chabwino. Mwina pamene tinasiyana last time tinapita kwa mwana uja, munanena zoti group yanu ilibe sponsor kapena palibe amene amakupatsani ndalama. Panopa wapezeka kapena mumachitira monse imene mapangira masikonse? Yoti wanga sponsor palibe sanapezeke, timapanga mwanthawi zonse kusonkha limodzi. Mwatoka. Chabwino. Mwina uthenga wanu ndotani kupita kwa Malawi amene akuonera video imene? Uthenga wanga ukupita kwa Malawi kuti kochepa kamene tili nako titha kuthandiza anzathu aulumali odwala matenda osiyana-siyana, osowa, okalamba, aumphawi. Tikhala anthu amodzi ogwirana manja pamene nzathu wavutika, kamene tikuona kuti ndikochepa koma kwa wina kakhoza kantumikira mochuluka. Ndi tisachepese kamene tili nako tithandiza anzathu ena osowa. Chabwino. Zikoma kwambiri. Monga muja fotokozera chair Umodzi Charity Foundation group kunena zoti Happiness amubwesa zinthu zosiyana-siyana, ndipo chimodzi mwa iwo ndi thumba ya makala limene mukuona likuperekedwa apolo chifukwa last time adazamufikira anafotokoza kunena zoti maphikidwa amakhala ovuta. Akonzanso ufa 25 kg imene aperekedwa kwa Happiness, amugulira mbatates popeza anafotokoza last time kuti iye amakonda kudya chips, komanso za nsomba amakonda anamugulira nsosipa zikoba ziwiri. Ndi zimene Umodzi Charity Foundation group Together We Can lero anambwesera Happiness kuno kwa Vumbwe. Okay, mai. Musiku la lero lino Umodzi Charity Group Foundation Together We Can akonibisa kubweresera ni makala ufa kumaso jumba usipa timbatates. Zikoma kwambiri Ambuye akudaliseni. Zimene zimusazisire pomwepo kupitizenso kwa anthu ena chimodzi-modzi ene mwatithandizira ifero. Ipempho ndi pembedzero kuti inuyo
Mungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Acheya mwaswera bwanji. Taswera kana mwaswera bwanji. Taswera. Takulandiraniso kuno kwa Happiness kwa Vumbwe. Taona kuti mwabwera limodzi ndi agulu lanu monga mmene machitira masiku onse. Mwina mutaonera video ya Happiness munafikira mutana anthu anu kwa fotokozera za vuto limene Happiness ali nalo. Okay, titaonera video imene tinaipeza kwa Happiness. Tinakhala pansi kwa fotokozera Almost Child Group Foundation Together We Can monga ngati members athu kuti tikuyenera kupanga zinthu mwachangu kuti tithandize Happiness and members anachivomereza malingana ndi mmene anaonera video. Ndiye tinapanga maumozi wathu pang'ono ndikukwanisa kubweretsa zinthu zimene tabweretsa lero kuti athe kuthandizika masiku awiri atatu. Chabwino. Mwina patakhala anthu ena oti nawonso ali ndi vuto komano amasowa kuti mwina akupezani bwanji kapena akufikirani bwanji mungawuzi chotani anthu amene. Okay, anthu amene angafune kutifikira ifeyo pa video imene akuonerayi pansipo pamakhala kwenda namba imene ndi yanga ine ndikuti atha kutiimbira kapena kutipeza pa WhatsApp ndikuyankhula naye. Namba yathu ndi 092 199 2835 092 199 2835. Namba imene lero atha kundipeza ine kuyankhulana ndi chair wa Almost Child Group Foundation Together We Can. Mwina uthenga wanu ndi otani kupita ku mtundu wa Malawi? Uthenga wanga upita ku mtundu wa Malawi. Tiye tikhala anthu okhudzika tikamva nzathu kuti akudwala kapena tikamva nzathu kuti chamuchitikira china chake tizita kuthamanga ndikukamufikira munthu uja tikaone kuti vuto lake ndi chani nanga chimene akusowa ndi chani. Ndiye monga ife Malawi timakhulupirira kuti kupereka kumadalitsa kuposa kulandira. Tiyeni tathandiza nzathu amene alosowa, tathandiza nzathu amene ali ovutika, amene agweredwa ngozi zadzidzidzi ndi cholinga chonazo kuti nawonso azikhala osangalala mu moyo wawo wa siku ndi siku. Chabwino. Tathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Mayi kwa lero zimene tinakwanisa kubweresera ndi zimenezi ndi apapa tafika kumapeto. Ino nthawi yoti tibwerere pambuyo tikufunirani kusala kwabwino. Happiness musale bwino zimene tinabwera nazo ndi zimenezo zoti mukwanise masiku awo kugwiritsa ntchito. Zikomo. Mbuya kudaliseni pamene mwachosa Mungu abwezeresepo. Zikomo kwambiri. Ndi mambo. Zikomo. Umu ndi mmene tayendera kuchokera kwa Happiness ndipo apa ndi pamapeto pa program yonse mmene tachezera ndi Happiness. Ndiye mwina kuliyena akufuna kwabwino kuti munthu ofuna uzamuyendera kubwera uzamuona chonde mmene anenera acheya komanso vice chair. Tiye tigwirane manja tonse munderetse pakakhaza kuti papezeka vuto amene ali nkuthekera kuti titha kubwera kuzamuona Happiness. Tiye tibwere tizamuone mwana yakusowekera thandizo mmene taonera nyumba asili bwino zinthu zambiri kuno sizili bwino. Ndithu Amalawi timakunyadirani pokhala nafe nthawi zonse pano pa Mavita YouTube channel poti matenga nthawi kuonera mavidiyo athu. Ambuye azikudalitsani. Kwa amenenso mukuchimva kuti muthotengapo gawo Ambuye akudalitseni chonde pangani choncho. Tathokoza ndipo munali ndine Linda Machira mtsiku ayo mwakoma nonse.